Ibe tingchua ilung ta pen mena na mai gumara sam news kadai rein sa zeme ko na pumangai dale. Dinai ka pai kyu zi mingyo Burma ge Assam Cabinet Minister Atul Bora nai Alok Singha Mizoram Landpool Airport ke wangchangai luze panui Assam na Mizoram borders haram harai guwe te sira aizol gana ki gai dale. Aiz Assam na Mizoram gu representative ne hadogam gai be meeting ge samri aket to gai be dale. Assam na Mizoram Ministry of Home Affairs Government of India gu guideline nai novel chief minister ka nagu interstate border ge te sia mambe irai darahang zai pachange agume peta darahang ki gai dale. Meeting gu samria kanone Mizoram gu representative ne Mizoram government ka lege Assam police personnel ndikyu jing kai stroke mai ge Assam na Mizoram borders haram harai gu tu pet pegane kapset ni medu klunbe ki ga dele zai ka hazam le ne du peize klona irai darahang klum to gai bungbu le ja sale Samria ka chumna Assam na Mizoram government interstate border ge TCE zai border ka ke state government gu forces sipai kai makse central forces sipai ramena bamrang swin samgai dele Dai nalang be samria te ze Assam na Mizoram representative ka na ne state aket ne ke chu ten tu chu ze bamra zai pachang puna ge agum ze peta dara TCE bamra hang ki gai dele zai Assam gu representative ne sa ze Assam government ne travel advisory zai economic blockade interstate blockade te ga be let federal gu le za sale Saiko Mirabai Chanu India hang na mai Tokyo Olympic ting kumchang na jang kain thabage ralang beto je medalist satongam gai puine jinai ka pai kyu ji minge Burma ge pahna do ting puchu ngo ga mele ne du ngo ga rai le ja sale is the truck drivers the same one pungbe gri drivers ramane pahna do ting puchu training academy in thali bam sangbe pungrui ga mele ne du Saiko Mirabai na ngo ga jai punui gu hinam ki si ga de le ja sale Saiko Mirabai Chanu ne saze pekigene pugu training academy thalibam kilometers himroi si za chipoting a gri rame ga zai lungsia bidege private gri pe mi pe ko lakse I met truck drivers the same one pungbe gu gri ne tet laze sale Saiko Mirabai Chanu na saze I met truck drivers gri the same one pungbe gu gri thome duina ngoga magle ze na mai agu mengora magle ze sale Nagaland Deputy Chief Minister na BJP Legislative Party pepe wai potone saz naka Nagaland ge te Naga People's Fort NPF se opposition less government of Nagaland ge changdele je ke chele anuine chi dogule indike jing kai ma dai mai ge Naga People Fort NPF ne People Democratic Alliance PDA ge Naga Solution Club ge ngom rahanga ka zau gai dele aipo samge kakai the leaders of opposition group pepe TR Zelaing former Chief Minister ne National Highway Infrastructure Development Company Limited ne highway fui Kohima na Dimapur ge tlobe se state government na plan pigut kara rangai dele zai tier zeleng na saz agum behta to bera mage opposition ne piga mak se na ka hata to be ze to ki beng to pe lak dele je sale Union Health Ministry report sai suije India ke COVID-19 rarit jinai positive test pen me mina changhadai ka no za high squeeze reaction no medu test pet le ja sale jai COVID kan robing ne idai di me recovery jinai to za changhadai ke che high no jang kai strong idai di le ja ka chele ja na ka to za India longe COVID kan robing ne idai di me kro ku chum je lak squeeze ma idai di le ja ka chele Union Health and Family Welfare na sa COVID vaccine reho kap kai ni metez kro hadai te set lak riak swimming yo da kap kai ne le ja sale Manipur State Health Department gu report sai suije jinai ka pai ke je mingyo mai ge Manipur COVID case ka sibe test pet pe has no za ring yus no me du positive test pet le ja sale Kai COVID kan robing ne jinai idai di metuz sang ketche reacts not set idai di le je ka chele na ka te je Manipur ge recovery spalana idai di metuz sang react squeeze ketcha haite set hadai sna idai di le je ka chele pakana be te je dei pere ye kan thoben sa sporting news mara sam news ne je me ko ne pumwangai de le India men hockey team ne jinai ka pai kyu ji mingyo ge Olympic bronze medal hang Germany medun thabege mingyo na madai na bronze medal ngamni dele Indian Olympic Association na sa je India na hockey ge Olympic medal kingkum hadai ke si ngamgai makbachang jinai na ngamgai kadai le ja sale Rabi Kumar Dahiya jinai men 57 categories freestyle wrestling final match ke Zabur Uguftu gold medal match ke ngamlakti je silver medal ngamgai dele Rabi Kumar Dahiya na India ke pakna be te je silver medalist Mirabai Chanu change namai Olympic ting kumchang na jang kai ge lugai beri dele
Rabi Kumar Dahiana Olympic silver medalist ngolu bachange Haryana government ne peti guys Rabi Kumar hang first class categories government job pegulei zai paramge indoor wrestling stadium telebgai gulei Haryana government na saja pahang rangkang teuze kroma dai pegulei za salei Tokyo Olympic ting kumchang na jang kain thobage na khateuze countries roge medals tungam ki lang beteuze China na ra lang bage la le gold na himre madai silver na kai madai bronze na crossro palale ne teuze rex na za madai Zai pakana bage teuze United States of America na ludale gold na kai squee silver na himre mingeu bronze na kai sna palale ne teuze rex squee jacket Ai pakat chumbage teuze Japan na ludale gold na kai ka no silver na kro bronze na kro madai palale ne teuze dai sro Tai na lang betu ze India na medal teli renge react stroke sa mingyo ge lale silver na kana bronze na kachum palale ne tu ze mingyo Ai gina na mai gumara sam news ka loi ge dele pi guys ang kinga ni male indu to dele